Au fond de son fauteuil de bois, répète-lui que je l'aime 2 fois. D'abord parce qu'elle est ta mère et ensuite parce que elle est ma tante. Oh mon Dieu, regarde cette samosa. Ah, c'est trop grand, hein? Oui, c'est très grand. C'est très grand. J'ai faim. Je comprends. Après cette image, j'ai faim aussi. Et allons-y. Nous devons cuisiner. Oui, allons-y. Bonjour, Bonjour. je m'appelle Félix Montgomery et je vais cuisiner un plat français. Aujourd'hui, nous allons cuisiner un plat typique français. Nous allons cuisiner quel plat? C'était un poulet avec une sauce Tarragon. Tarragon est un épice utilisé en toute la France et c'est typique français. Et un moment, s'il vous plaît, donne-moi le caméra. Je veux montrer le... Bonjour, je suis le caméra room. Ouh là là. Bon. Allons-y. Pitié, toi mon amour, pitié, toi mon cœur. Je travaille nuit et jour pour ton seul bonheur. Pomaye musique, Pitié, toi Rumba mon session. amour, pitié, toi Ça mon c'est pas cœur. du rap de rue, c'est du rap d'amour. Je travaille nuit et jour pour ton seul One love. bonheur. Le lyriciste Bantou. Julien m'a dit ça volume quoi? Si tôt le matin, Yeah. je me réveille. Et quand je me lève, la vie est moins amère. Hier j'ai fait un rêve, j'y ai vu ta grand-mère. Elle c'est mon amour, le seul véritable. J'espère te léguer sa North Korean documentaries where like they have Americans eating snow and pigeons? No? No, not really. Alright. They're like, look at American capitalism. Où est la Tarragon? Nous savons pas. Et nous cherchons pour cette esquisse. Pitié, toi mon amour, pitié, toi mon cœur. Je travaille nuit et jour pour ton seul bonheur. Pitié, toi mon amour, pitié, toi mon cœur. T'avais jamais Je entendu de travaille nuit et jour pour ton Celle qui seul était pour Malik Madiba. bonheur. Ok, yeah, ok. Et quand je rentre le soir, que la vie me fait morfler, il est déjà tard, tu es dans les bras de Morphée. Ce monde me brise, je ne suis pas infaillible. Et c'est pas le showbiz qui fait les bons pères de famille. Hip-hop marocaine, malgré les offenses, je veux pas que le rap game te vole ton enfance. Bizarre la roue tourne, si tu manques de repères, tu me reprocheras un jour ce que je reproche à ton père. Et tu comprends bien. Je l'ai trouvé. Ah, bon. Ah, c'est pas cher aussi, ouais. C'est un bon prix. Allons-y. C'est formidable prix. Voici les ingrédients. Nous devons le cognac, la tarragon, le poulet, le beurre, le limon, l'ail. Nous savons oublier dire le crème et le moutarde. Alright, class, I've been taught this by my grandmother. It's a time-honored tradition in Japan, right? What you do is you smooth out the plastic bag like this, right? Like so. Then you fold it in half. And you fold it in half again. Right? And this way you get rid of all that air. And then you start making triangles, right? And you see like the side of the triangle here? Yeah, you flip over the hypotenuse, and you keep on doing that until you roll up the whole bag.
In French, a plastic bag like this is une poche, right? And then you see how it makes a pocket here. You stuff that in, and there, fits real nicely. And once you're done with that, you put it under the sink in your special little bag container, and that's where it is for the rest of its days. C'est pour notre recette. Bien sûr. Bien sûr. Yeah, you do. So that's 500, that's 400, that's 300, that's 200. Yeah, that seems like... C'est 30 grammes. C'est 30 grammes. Can you just show the first knife chop? Mule. Bâti un mule. So that's like 110 grams or so. Ouh, c'est bon. C'est trop bon. Formidable. Tu coupes bien. C'est trop bon. Il est un vrai chef. C'est le produit final. Mais nous devons avoir juste une... Oh man, what's tablespoon? And tablespoon. That's a brandy. I know, right? It sounds like it's pissing. But it's like so much. Oh, we need some sweet jazz music. Yes. Just some like... French music? Yeah, I'll put that on, don't worry. I only have Chinese music. C'est un teaspoon frais. Oui, c'est à peu près. À peu près. Alors. Ah. Ah, c'est trop dur. Bon, c'est la portion correcte. Un moment, s'il vous plaît. Oui. Oh yes, the mixing. C'est trop bon, ma femme. Le vrai chef. Le vrai chef. Je suis le proche Gordon Ramsay. Comprends? Wait, hold up, guys. Alright. How many teaspoons do you need? Two? Alright. Should I mix this up or? Do you want to have it on this style? Yes. Just pour it in. Yep, you just pour it in. Rub it. Just pour it in gently. We actually very nice. Oh yeah, that beautiful lump. Bon fin. Trop formidable. Well, don't look too close. The oil's gonna pop up. Oh yeah, it's fine. Simmer uncovered, yeah, whoops. My mistake. So, for 2 minutes, so...
the wrapping. Oh, that looks good actually. Alright, yeah, that's 30 grams. C'est 30 grammes. C'est parfait. Comme toutes les choses que je fais. Parfait. Remember how I had a knife like this? Wait, with the Yes. Ooh. Wow. Cooking technique, you know. Yeah, I got it. Unwrapping. At home. You want to like actually? You know what? Actually, let's get rid of the small puny one. Get this It's very big nice. juicy one. Ooh, okay. Oh my gosh. You know, guys, let's cook. Not bad, not bad. Hey, listen. They say that third time's Oh wow. And Korean chicken is the best chicken. Courtesy of H Mart. yes it does. Should I turn off the heat as well? Yeah. Ooh. Ooh. C'est trop formidable. La sauce complémente le poulet. Le garni est trop bon. Peut-être nous pouvons. Non, pas nous pouvons. Qu'est-ce que je veux dire? Ah, très bon. Man, Miss Duffy would be so proud of me right now. Cut that out. Please. Do it in the Yo. bloopers. Big Melv, le seul et unique, Gapa Show, Never Show, Skra, Skiri Kaka, Boom, 2 plus 2 font 4, soustrait 1 c'est 3, maths rapide, tous les jours les gars sont dans le bloc, fume de l'arbre, vois ta meuf dans le parc, quand le truc va quack, les gars vont se pencher, c'est fort Casimir, mon frère, il a un pumpy, gros truc, c'est fort mon gars, il a un frisbee, je fraude au téléphone, bougez mes cornflakes, Rice Krispies, c'est fort ma meuf Whitney, sur la route avec mes 10 orteils, comme mes orteils, tes gars croient que j'ai gelé, je vois une belle meuf sur je pose, si elle veut pas je fantôme, ha, regarde ton nez bro, esti de bang, nez long comme un arrosoir. J'ai dit Gapa chaud, la fille me dit enlève ton manteau. J'ai dit babe, Gapa chaud, j'ai dit Gapa chaud, la meuf me dit enlève ton manteau. J'ai dit babe, Gapa chaud, sors hors de 4 portes avec un 4-4, c'est 1, 2, 3 et 4. Flâner dans les corridors, ton père a 44, il appelle encore les gars pour la drogue. Laisse savoir, quand je vois
Je vais tourner sa mâchoire. Prends-toi de gars par force. Envoie le gars magasiné par force. Ta meuf c'est que j'ai la sauce. Pas de ketchup. Juste sauce. Sauce. Pure sauce. Ah. Yo. Boum. Le truc passe grrrra. Pap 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 caca. Skirigi pap pap. Et tout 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 boum. Skia. Tout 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 tout.